บาดสุดสดบนโอนสันสะนาทีประบุญในกอกนี้ในขณะวิดีโอนี้คือลูกครูหนึ่งบังเรียนบนโอนโดยเฉพาะหายบนโอนเปียปอนจมูกดังวิญญาณได้ทดลองจึงประลองเราสลาอนุจิไลปริกชีสกจงกรีขัดกับปอดสมัยประลองดับใบกันยาปีปอมาไปปีบาดจังบนโอนดังหายนับเป็นเดือนมันดังประลองบนโอนเคยแบบนี้ยังบนโอนไฟอยู่ละหายเต้าบาดจังบนโอนไม่ตอนแต่เมื่อวิญญาณเต้บนโอนไอบาดบังปิงบาดแหละคันมูจมโน้นแต่กีบานปลาลอยดูจีชมูจีดาวไหมเจ้าบ่สันปอนบานได้ชมูเต้บุญปอนเมียนกาธามันบานปลาลอยชอบเต้ดูซายังคอมทเวอร์บานเต้าได้ปันแต่ยังมันบานได้ชมูจังกีมันดังทางจีชมูในนานไหนเต้จังกีเกี่ยวยึดแหละแต่ก็ดอกจังกลายนี้คือเวปอนจมูกนังชมูนังฮันเตเลคันเดรียบุญปอนอัดปะปอนเต้ปอนตกได้จังไรนี้คือสมัยประลองบ่าโอนประลองบ่ายังดังในสมัยประลองหายยังมันโดนประลองหน่อยนะจังปอนปูด่านหนุ่มชิลายบอกโอนนะประลองหน่อยนะด่านนั่งเนมตะโกนเนมเนมขลุ่นจังปอนปูด่านม้อด่านทองชมุกตะโกนเยอะนะบ่าด่านชมุกเยอะม้อไอ้ทนายแค่น้ำกำนัดปอนปูด่านได้ม้อบ่าปอนปูตรวจติดจำปูจับปิดนะที่ผมบุญต้อคือปอนปูตรวจติดจำบ่าដើម្បីយើងទៅប្រឡងថ្នាក់ជាតិអីធំធំទៀតគឺយើងចាំបើសិនយើងមិនចាំទេគឺថាយើងបាទប្រឡងហើយបាទប្រឡងចូលប្រឡងអញ្ចឹងណាបាទអញ្ចឹងហត្ថលេខាពាក់ព័ន្ធហត្ថលេខានេះបងប្អូនសញ្ញាយ៉ាងម៉េចក៏ដោយឲ្យតែចាំដៃអញ្ចឹងថ្ងៃក្រោយទៅគឺយើងសញ្ញាបែបហ្នឹងជារៀងរហូតតែមិនអាចដូរបានទេហើយនេះគឺលេខបន្ទប់បងប្អូនកុំភ្លេចតែលេខបន្ទប់ហោះលេខតុកណាបងប្អូនច្បាស់ជាដឹងហើយកន្លែងនេះហ្នឹងអញ្ចឹងយើងបំពេញអស់ហើយបាទយើងតើមើលប្រធានវិញ្ញាសាតែម្ដងអញ្ចឹងលោកគ្រូសុំចូលបង្ហាញបងប្អូនពាក់ព័ន្ធជាមួយនឹងទីលំហាត់ទី1បាទ vocabulary អញ្ចឹងនេះគឺយើងទទួលបាន20បន្ទុកណាអញ្ចឹងទី1ឲ្យយើងនិយាយគេ translate this word អញ្ចឹងគេឲ្យយើងបកប្រែប្រយោគទាំងនេះបាទជាភាសាខ្មែរអញ្ចឹងយើងមកពាក្យទី1យើងអានថា repair បាទ repair យើងប្រែមកថាជួសជុលបានណាជួសជុលផ្នែកពាក្យកិច្ចការសាប់ហ៎ពាក្យគេ stepmother stepmother យើងប្រែមកថាម្ដាយម្ដាយចុងបាទនេះគេ suspect ណា suspect នេះគឺយើងប្រែតាមសង្ស័យណាសង្ស័យ headache headache ហ្នឹងគឺអីគេផ្នែកពាក្យជំនាញយើងប្រែថាឈឺក្បាលណា wood cutter wood គឺជាឈើឬអុសអញ្ចឹងបាទតែពេល cutter គឺអ្នកកាត់អញ្ចឹងណាអញ្ចឹង wood cutter គឺអ្នករកអុសឬក៏អ្នកកាត់អុសជាដើមណាបាទអញ្ចឹងយើងអាចថាអ្នករកអុសក៏បានដែរណាឬក៏អ្នកកាត់អុសបាទ nasty nasty ណាពាក្យជាគុណនាមយើងប្រែមកថាម៉េចយើងប្រែមកថាកាយឬក៏ឆ្នេះណា forest forest គឺណាពាក្យជានាមយើងប្រែថាម៉េចបាទព្រៃឈើឬក៏បាទនៅក្នុងព្រៃជាដើមណាព្រៃឈើឬក៏ព្រៃណា housework បាទ housework យើងប្រែថាម៉េចផ្នែកវិជ្ជានាមយើងប្រែថាកិច្ចការនៅផ្ទះណាមិនមែនកិច្ចការផ្ទះដែលគ្រូដាក់ពីសាលារៀន homework ទេ housework គឺសំដៅទៅលើកិច្ចការដែលយើងត្រូវធ្វើនៅផ្ទះបាទកិច្ចការយើងធ្វើទៅដូចជាពុះអុសរែកទឹកជួសរោះបាទ boss សម្អាតនៅទីឃ្លាំងនៅផ្ទះបាទនោះគឺជាកិច្ចគេ housework ហើយបើសិនជា homework វាថាការងារដែលគ្រូដាក់ពីសាលារៀនទៅណាវីតាមីនណាវីតាមីនវីតាមីនហ្នឹងគឺគេបាទវីតាមីនឬក៏ជីវជាតិផ្នែកវិជ្ជានាមវីតាមីនយើងដឹងណាវីតាមីន waitress waitress យើងប្រែមកថាម៉េចបាទអ្នកបម្រើមិនមែនអ្នកបម្រើដាច់ថ្លៃនៅតាមផ្ទះទេណាបាទអ្នកបម្រើនេះគឺសម្ដៅទៅលើអ្នកដែលបម្រើការងារនៅឡើងភោជនីយដ្ឋានណាមួយអញ្ចឹងណាបាទអាចជាអ្នកយកមហូបយកមហាទៅកន្លែងតបភ្នៀវជាដើមណាបាទមិនមែនអ្នកបម្រើដាច់ថ្លៃទេបាទណាបាទណាស់ឥឡូវយើងបងប្អូនយើងបានសិក្សារួចហើយតពងជាមួយនឹងពាក្យទាំងអស់នេះបាទអញ្ចឹងវិញ្ញាសានេះបើតាមខ្ញុំដឹងទៅគឺគេដកស្រង់ចេញពីសៀវភៅថ្នាក់ទី9តតែម្ដងបាទអត់បានយកពីណាមកទេបាទអញ្ចឹងបងប្អូនអាចមើលពាក្យអីទៅហើយទៅគេលោត្រូវការគេចេញប្រឡងអីទៀតពាក្យប៉ុនជាមួយនឹងប្រឡងឌីប្លូមអីគេលោគេចេញនឹងអាចនឹងបងប្អូនមើលទឹកមុនណាបាទហើយយើងទៅទី2តែម្ដង
Tí bí cứ grammar. Grammar dùng bàn đọc tụ ta choose the correct answer. Ở chắc bà ôi dương mà chờ đó nó chẳng lời trầm trầu. Ở chắc nó không nông ca chờ đấy cứ dùng rơi bàn thầm mùi tì nó không nông bay nó cứ dùng rơi thầm mùi tì nè. Thế chứ mời cái kia. Vì tí hó example. Last weekend we said when. Đấy kì. Chụt. Bà lập lập. Nè, được có something, something. With his dad and his sister. Chắc người ta nó trong sắp đá nó cứ bị sạch đáng bán tàu nè. Tàu cái tôi trai nó bảo fish fin cứ tại bị cái sắp hè tôi trai chỉ mỗi năng cái ở bọc bạc có đây nó bao bao sợi bạc quạt chẳng giờ đã bị fish ní miền y đi ní cứ ở tháo tới được xa cái sắp để nào càng khảo ní ấy. Và bị thay tôi trai nó cứ tháo tại chi niêm được có chi ấy chẳng mỏ đấy chỉ niêm chẳng bao sợi là ní vì chỉ cái sắp chắc đã nó ở tháo thì hãy thay mì đi ở thảo tiên được sao nấy cái miền kề sạp đào mới nó cứ chia cả ta chỉ bị prap ca mua được bọc past simple cái dùng miền bột chỉ muốn kề sạp tung tí pi hơi ấy và chẳng bị ở cái bia thang gỗ và tay tất cả bọc phép cứ bị quen hay bị đừng còn và này nhé nếu kề sạp tung tí mối tí pi tí bày chẳng nấy cứ chỉ phải đang present asymptote past simple này chẳng khi đã hơi đã rồi hỏi mà chẳng dừng là càng khỏi cứ cứ dễ sạp bắt xong thôi chỉ nếm đi còn nếm chỉ đàm chẳng dừng mà bị thằng fishing ấy cứ ca tụi trầy chẳng dừng ai đã bị cho bàn cái nhé bà mình ai đã bị cái dễ sạp đi cho bàn thì bà sao nó cái cứ mình cái dễ sạp mùi vậy đấy bà nhưng ta tao thì muối thì họ chúng tôi để làm hạt to thành đó chẳng mấy cái còn chỉ chia thì họ thấy bà chỉ mới tí mùi The mother didn't because okay, she want to visit her sister. Chắc là mày cái thà mà đai là bà phụ kê nắng bà đai bà phụ kê nắng cứ mần tàu này gỗ tàu và đây mà đang chỉ gỗ được cầu cầu ý nghĩa cầu vay này và đây anh ta này đang nó cứ dùng phải là tàu chứ mà đai là bà phụ kê mần tàu bị pro được ra nén nóng chóng tàu lên ôn xoay là bọn niềng này chẳng chứ đạn gỗ mùi nè dừng mỡ chẳng bọn bọn bạch pho thế anh cứ mình biết đít ní cứ chỉ tìm rộng bạch xa tựa rộng bọn ấy kì bạch phát xin pho lại chẳng tìm rộng bạch xa tựa rộng bạch bạch sắp chít dương bột cho mùi nâng chế đít bộ chúng mình đang nót nó đít nót bộ chúng mình đang vơ tung thì mùi chẳng bật sân chỉ dương khơi bẹp đi chẳng hạn cái gì sao gỗ tung thì mùi này nè nấy cứ chỉ tung thì buồn nấy tung thì pì chứ đã tung thì mùi tàu là nó cứ dương cụ thì mùi cụ thể là thì mùi thiệt chẳng thì pì pì sắt mà đờ chẳng mà đài là bằng pì sắt chẳng ở chấm ăn cái gì hồ bà há sản ra với cái khu xa là bọn liếng và sản ra sản tốt là tiết ở đài bị sất ban chúm ăn là hai bây bất sản ra khu xa là bọn liếng nó bị cao tìm sân mình chứ còn là khơi tiệm sân mình yesterday thì chỉ bị bạp ca là bọn cái bà pha simple thì đây pha simple là một chân dương mờ bị ní cứ tung tìm mến bà cơ đó pha simple cứ bà này tầm rộng sọ với bà nếu cứ tầm rộng bởi dục sọ chân dương bột cho mùi anh kế bà kì sắp nó không tông tí pi chân là nếu dương mờ bị khúc nó tông tí pi này anh ấy tông tí bốn anh ấy tông tí tí mùi bà chân cái lại nắng dương đã tí mùi ở thấu thế bà tí bốn ở thấu ấy thì cứ song sái cứ tí pi đến tí tí bấy đến tí mùi đã nãy cứ bà sân chia comment về yesterday dân thổi cho mùi này để xa mà đài là bà vì sao tháng cứ chia cả tháp bộ third person singular và đó thì bảy và chẳng hạn chứ dân thổi phải mùi này hay kể giờ sao nãy cứ bị chọn là so khé chìm cho những nét thổi thảm e cứ dân thổi dồn đi tại bọn mình bị yesterday nãy cứ dân gió tùm rống mà tay đại ca cứ pha simple này chứ dân bộ cho mùi này kỳ sao được tông tí phí bạn thấy là sao kỳ sắp khúc lên về chia rạch dù là vớp cứ dừng còn là thay mà sao ý đi tới hỏi chứ dừng cổ này kỳ này mùi mất bạn
Ta thì bấy Pisat and his sister Didden nữa. Didden đi ghế và chẳng gạt tụ tù lên á. Gọt của tụ tù lên, gạt thêm của tụ tù lên. Chẳng tụ tù lên kì. Ở xong tố mình tụ tù lên phải mơ biệt một. Chẳng gạt áp. Rồi cô gọt áp, rồi cô gạt thêm áp. Chứ mình thấy crop bị mình crop bị lầm đấy mình crop bị lầm bị như thế đó cho người ta giống cho người ta bị sát hay năng bỏ bong xoay được bỏ qua đó mình crop bị lầm bị như thế là vật ni chẳng riêng vô bị nguy nè chẳng chứ khơi miên bị đi địa trong lòng bạn sai được bỏ pass simple chẳng riêng bột một cái giáp tông thì mùi chẳng ghét gót gót thần chẳng cứ ghét tông thì mùi chẳng cream họ thôi và mũi tiết thì buồn Pisat and his father his father had a big breakfast but his sister didn't cứ dân tụm rộng bạc xa tiết rồi và chẳng dân ta mãi ta Pisat hay năng ba bạc có thân ở bàn nhà mà ha bà gà khá nạp thông mũi bà nhà mà ha bây bạc mũi chỉ mùi cù sa khá thông mũi bà nhàm chung cái này chẳng hả bà bàn tay ôn sợi bà quán bọn sợi bà quán cứ mấn bà mấn bàn nhàm ấy tê bà anh xin nhàm ấy tê chẳng hả bà chẳng dừng bà kết chọn thế heo tông tim mũi heo được cả hai năng ấy bà chẳng tông tim mũi dừng nguyên bị heo rồi có has nó tổng thị phí với cứ hết chẳng ấy hát tổng thị bay cứ hết chẳng heo hết sẽ được có hết hết tổng thị mối cứ heo được gớ hết tổng thị phí hết hết thị bay hết hết nè chẳng lẫn anh dân vô heo được vô hết anh xong tao vô heo được vô hết chẳng dân mơ ấy ký nè chẳng mơ nè sợt phần sân singular nè bảo bốn sợi rồi bảo là khi rồi bảo coi chẳng chi bảo thì bay vào chỗ này chẳng bảo sân chỉ sợi trôi mùi block she và she phải mùi hai nè chẳng bảo chụp bị hang thầu vậy didn't has anything chẳng mà và tỏ và tỏ tiếp nhưng và nhưng mà tiếp rắm the clinic nè the clinic cứ này để clinic về hà clinic chứng cứ sangat clang na ngày này bà chẳng dừng phải bị ý đi cầu vớ sẽ được cầu à chẳng lại nắng clinic chứng cứ chỉ cả lại tệ tôi kỳ lại chứng dừng phải bị ít bàn bị ông với cứ chỉ clinic bàn chẳng bà ít phải mùi ý dừng clinic cái phải mùi ý là chẳng đặt bị ý mà bà thảo lại nữa đó sai bàn dừng vô ý nhưng mà bị thần đề thế để cứ ngày này chẳng xong đau từ lâu bài cho bọn ca lại ở mình vô tay tay ca nó vô một hơi nè bà vô vô bài cho bọn ca bà thế để nè bà chẳng lại ní ở mình đi bà thấy có bọn mờ bà đang thua bà nó hay như mờ thì bấy cái writing vô mình nói ế cái ở dương unscramble the sentences chứ cái ở dương đạp vô cái thảo quanh chắc bọn ôn thơ mà bà cũng đã làm mấy I am a teacher bà chẳng mất xâm khán cứ dừng vô sắp chỉ có khơi dần sắp chỉ chữ bông một cây sao thủ bì này họ tiết đấy chứ vì cái we are friends chẳng mất hỏi tiết chương trình bên ái sắp chỉnh là ai mà bà ái ý kế study đó kỳ sắp study nè vì đã kỳ sắp bùi tùm rộng tu tốt bọc vì xa nó lời có lâu cứ sắp chỉnh bùi kỳ sắp vậy chứ kỳ sắp study vậy study English nữa English with my sister bà chẳng mất trao bà lại nhấn này cái my
khi chính đại máu mà họ tập chỉ cứ khi khi ý my cái my best friend chẳng máu lại đây cái vi nè vi chỉ sắp chỉ cần và ví như pha mười a mà vi a in grade 9 bạn nếu cứ chỉ nói tìm ấy thì dân thôi và nắng máu cứ ban tụ hỏi bạn chẳng dân mơ trong khỏi kế cứ bị rái right about your friend or you can say we will be mật phẹt bà mật phẹt con bôn ai sẽ say mật phẹt tầm môi của bán đừng mật phẹt chờ các bạn đấy bà chẳng con bôn ai sẽ mật phẹt tầm môi của bán đấy hay còn say chờ đấy ai sẽ chờ cái niềm máu đây là say mật tầm môi của bạn này nên cứ sầm đào từ lúc mật tầm môi này ở bên là rõ ai chẳng ấy bằng mật bà bản thân chỉ mật bà mật miền tầm môi mật chờ như miền rõ ai mật tầm môi bây giờ miền rõ ai đang gì chứ vô liên lạc vì mật phe này mua để phụ huynh bên chất máu hay nên gì bị quân sầm bạc cả ban chờ ăn máu bà chẳng cứ dương bạn tuổi này chẳng khi nhom xong bằng hai vì ca xây mũi hay bọn bọn từ xây chỉ mật mùi to lắm hay là cố xong bằng hai vì mật chả mới cứ là cố xây bằng mật chả mật phe chẳng là ba bằng hai vì mật phe để dương lọc an chẳng là ba bọn bọn mời được ở đây máu chẳng nhom bạn xây tha nowadays I have studied at a special school in Chumkri district sắp ngay khi nhóm bạn sắc xa nơi xa là đã bị xe mũi là lo mũi cứ nó không sọc chung kỳ. I really love my school. Khi nhóm bất chí xa là bên chất xa là đã bảo nhóm này. In my school I have a lot of friends. Nó xa là đã bảo nhóm nhóm bên mất trời này. I like them so much. Nhóm xa là bụi kê bằng phát. The reason that urging me, urging me like them because they are honest, hard studying, and funny friends. Hai Paul đại chấm rồi ở nhóm châu chặt bộ kế bị bru, bộ kế cứ chia mất đồng ở smart trống, chưa gì mình xấu hay đang gặp lại. They have never told like me, bộ kế mình đại của họ nhóm tế. They make friend well and never chip me, never chip me. Bụi kế rộp an nhóm dàng lõ hay nâng mình đài bầu bạc nhầm lại. When they have some problems, nè bê đề bụi kế miên bài nhà vậy, they always tell truth, bụi kế nè dây tập bị bật tệ. Every day, they try to study hard. Chỉ đi ra tháng ngày phụ kế chỉ diễn viên sốt lặng nè. After school, my all bitter friends usually enter the library to read and search some documents from there. Và tôi bị hiện chọc đi có xâm rạc bị ca điên sốt, phụ kế mất phẹt ở bậc nhầm chỉ tìm lại tiếng ổn lúc. Tại anh ta chỗ bắn ở lại, đầm bày án nâng sáu chí riêu ai cả xa mua chùm nốn bí bà đà lại nụ. They told me that they want to get a good score and pass the exam as well. Bụi kê bàn bạp nhóm tha bụi kê trong tờ tù bàn nào bình tục lõ hai bà lõ cho phòng đài. The last one, when I feel sad, they get me laugh happily. Nói trong cõi cứ nó bê được nhóm nhà rộng thà sẽ kìm cõm ấy nâng bụ kế bản thơ khiêm sợi dàng sợ bài. They always smile at me and other all the times. Bụ kế tay anh ta nhìn nhầm đặt nhóm hai nâng nẹ đã tây tiết cực bê bê lìa. In closing, I would like to say again and again that I really love my all beloved friends because they are my best friends. Chỉ trong cõi, chỉ trong một chóp, sở rộp một bản thân nắng. Khi nhóm chóng đi chơi đà đèl thà, khi nhóm bất chi sở lành, mất phẹt chỉ tìm sở lành từng ọc hình này nè. Bị bố,
Bụi kê cư chỉ mất đá lọ bằng phòng xâm rạp nhau. I pledge them that I will make friends with all forever. I do not abandon each other. Nhóm sau này ra, bụi kê thà nhóm nâng rộp an nè tự ngọt khả chỉ riêng rồi hột nhóm mình bọc bọng khả nê lại. Bà, nế cứ bọn xe mật phẹt cho ra lần mật phẹt cho ra bọn dây bị mật phẹt cứ mật phẹt cho ra các bạn đấy nế. Chân là video khói là cô nâng sau này ra thà bằng riêng bị can xe mật phẹt đại dương xa lành bên chất tầm mùi nế. Nế cứ dây bị mật phẹt tu tàu tự ngọt khả nê làm đó mà. Nâng bọn ai sẽ bán mấy bán mà hãy អរគុណបងប្អូនអរគុណដែលបានទស្សនាវីដេអូតាមវីដេអូរបស់ដល់ចប់ហើយបើសិនជាពេញចិត្តការបរិយាយរបស់គ្រូកុំភ្លេចជួយចុច Subscribe ដើម្បីទទួលបានវីដេអូពញ្ញាសាផ្សេងៗជាច្រើនទៀតសូមអរគុណ